Conas tá cuasaí a chuirde seo ón P agus fáiltíigh isteach go dtí Leabhar-mheas agus an leabhar a bheith á bhasagaing an teachtain ára seo ná an ceann álainn seo Luch agus Dhuine is t-aistriúchán go Gaeilge ar rinne Colmcille ó Monacháin an mhórshaothair of mice and men le John Steinbeck. Agus mar eice sibh beidir tá físeán na seachtainna seo ábharíonn níos deise ar an túil ná mar a bhí na cín seachtainna eile mar gnúirt caramórlumm caitheamach gábhaid nach raibh na físeáin ar chaid an maglóir ó thaobh na heistéitice mar sin a chailíonn tásúla gom go mbeidh tú sult as an gceann ára seo ach ghlach sé bháil níos mó an rud ar fád a thocrú agus le héad. Ach an leabhar seo ar Luch agus ar Dhuine tá sé díreacht tar éis dúis de Bhaldraithe tá t-aistriúchán Gaeilge na bliana a bhuachan agus beidir gur bhuaigh sé dú sé gan eile ag an post agus ní gan chúis sé is t-aistriúchán an bhaithe agus ní raibh an bun ar léit gom ribh seo ach bhí eolas éigeanna gom ar an scéal agus beidir go dúra me cuid den bhlarbadíomh le go dtí seo chatta gceist leis. George agus Lenny Bert Spalpini i California i dtíochadí an chéad seo caite agus scríb Steinbeck faoi rointhá scéalta faoin am agus faoi dhaoine den chinál seo. Conas mar tá sé tá scéal an deas is cinál tá sé le sunna go mór ar gur dráma a bhfuirm leabhar atá agus is ní féidir ach é heilú mar chrám ar ardán a rithean ama. Tá scéal go maith tá t-aistriúchán anmha sílim is dachar lucht a aimimsú air. An rud is fearr eibríonn credim go an bun leabhar canúnach go maith nó go an béirle measnar an briste agus tócha mar thula Colmcille ag míniú ar an radio. Dir sé níos mó dus na daoine seo gás na hhéireann sclábthe na tuaithe is Gaeilge waithbhíocha agus dábharí sin rennig sé an chaúint áitiúil a bhí aige le sinna léirú agus tá scéal an as tá sebras tá an bhór an seo dúirt daoine áirithe gur bé sin gnétar a chuún an leabhar gur bé an t-aistriúchán is fearr le tamil do bhliain agus déir go sé sin fíor go cínte. Churach sé na buanna móra atá ag na t-aistriúchán sin a rinne an gúms na néad ag fihadaí agus na trochadaí ach gan na ligaí a bheith orm agus is sin le rá gohfuil an t-aistriúthóir ag tarraingt ar stór focail agus ar ionsaí umláin na tanga nuairtá sé ag aistriú ach níl sé taobh leis na seanataiscintí ó thaobh léan na t-aistriúchán tá an scéal an ní chuann sé isteach ar an scéal ní ágann sé sunú ar lár braham na níl an bun rud léit gom ach braham go bhfuil blas an ar atmosfér agus ar bheonn sunú an scéal mar uaireanta i roinnta na seanna t-aistriúchán dágtaí charachtar agus achtarí agus focail a bhí beag an roiheachar le heisiú fágach ar láiriad ar fad agus ach rud anna fléisiúirthe tá sé ansnasta go deo tá anna sebhras an iarrann an chaint chanúnach das na charachtar agus tá na charachtar tá scéal féin an láidir bhí eolas éigeanna go méir díreach ó bheith beo in éireann áta go mit cinnaní tomthe i litríocht Mheiriceá agus áitina eile ach bíachar gan eolas éigeanna bheith go ar an leabhar ó trochthuiste go ir. Chan sé go mórlam rud anna spéisiú faoin leabhar ná an slí gur leabhar bracad áid gur bhealach ach infranta de chuid leabhar black cló loháin sanam dóibh agus tá siad sin a fáidú lo sa Bhroiséil agus bhí daoine orthe cáine na Bhroiséil agus curchuige sin an t-aistriúchán agus bh bheán aistriúthirí á mala as éireann ach ar bhealach is léir go dórlíonn rudí maithe fiúntacha nuair a bhaidítear daoine ord chumasacha le chéile agus tá lán rudí spéisiú le techt as an Bhroiséil inis agus clólabháin chuine go leabhar eile de óráidí d'aistriúidir chomáile teachtamach. Ach ar luchas gine leabhar das garad fíorheifar annád óráithe na Gaeilge agus ní haon sanáí mise ar a Gaeilge hir chunal mar sin is dachar aon rud ará faoin Gaeilge sin ach bhreafa gohfuil substaint agus fíor satanga agus tá insint an das bhfuil go mór an t-aistriúchán seo ar Luch agus ar Dhuine. Well, sin é bhaimse ón P an seo ar Leabhar-mheas.